His Majesty King Mswati III has encouraged Emaswati to be ready for the second coming of Jesus Christ. His Majesty was speaking during the Ascension Day service held at Mbangweni Royal Residence. His Majesty, speaking through Prince Simelane, said in whatever that Christians are facing, they should keep their faith in Christ. The theme of the service was Alibuye Live Lemaswati. Amen, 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 amen. Oh, amen, amen, amen. Amen, amen. Oh, amen. Wathi asayiteka asayikhulumisa ngawaphasi ngemadolo ngabe ngikhasi ngabe ngikhasi ngabe ngikhasi ngiya epulpit uNkulunkulu ngafike ngavuma ngaphamisa sandla ngase Nkosi ungumsindisi wami Nkosi Jesu. Imbube ingwenyama Mswati wesithathu kwekube into imelela kulolu lwenyuko lwaJesu. Ngaloko ke manibona letinvo tenteka, hlalani nilungele, ngokuba lusuku anilwathi. Kungako sitomemetela namuhla kwekokuthi makholwa hlalani nilungele, uyabuya uyasa kuyabonakala kuthi uyethu. The Minister of Economic Planning, Dr. Tambo Gina, said Christians should know why Jesus came on earth. Ekuthenini sitokhuluma ngokuthi Jesu sewenyukile sewuhambile. Kumbe nawufika ekhaya ubona imotolo isuka ihamba, ungabuta ukuthi beyendani le motolo, betokwendani lapha lo muntu. Nawe Jesu sewenyukile, yini Jesu bekayitele toyenda la? Archbishop Samson Hlatshwako was also part of this mega service. Bishop encouraged Emaswati to keep on praying for the nation. Nalapho nangabe khona sobe khona seMaswati, sicela uNkulunkulu asithethelele. Amen. Cela uNkulunkulu asithethelele. Libuye livele eMaswati. Nangu lo mlayeto. Hambani makholo. Hambani makholo. Inkonzo yemenyuko bathandekayo. Ite uthi hey phaphama. Phaphama mvuka uNkulunkulu. Emakhosikati, Emazinyane, cabinet ministers and members of parliament were also part of this mega service. His Majesty King Mswati III blessed the congregants with gifts and food parcels. Reporting for Channel Yemaswati, I am Nondobeko Tsabetse with Justice Dlamini and Kimberly Mavuso, Embangweni Royal Resident.